Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mettā nissagaro loke sammābhātu sukhaṅkaro. Mettā sitalā rantihi sukhaṃ dubbuddhitāpasā. Loke သတ္တဝါ လေးလေး ခုန်မှီ ပေါလပ် လောကဓာတ် ကမ္ဘာတွင်၌ Mettā nissagaro မေတ္တာ အေးလူ ဖွေးဖြူ ပါဝင် ငွေလမင်းကြီးသည် sammā သတ္တဝါတတွေ အေးမြစေဟု အသရေ ရွှန်းကာ ကောင်းမွန်စွာ sukhaṅkaro သူလည်း ဝမ်းသာ ငါလည်း ရွှင်ပြုံး နှလုံးစိတ်ဝမ်း လန်းလာ ယခု ချမ်းသာကို ပြုလျက် bhātu ရန်လည်း ကင်းဝေး ဘေးလည်း မခ အအေးရဖို့ ရွှန်းမြ အသရေ ထွန်းပပါစေသတည်း။ Mettā sitalā rantihi မေတ္တာ ဖွေးလျက် အအေးဓာတ်ဆောင်သည့် အရောင်ဝါတို့သည် Mettā sitalā rantihi မေတ္တာ ဖွေးလျက် အအေးဓာတ်ဆောင်သည့် အရောင်ဝါတို့ဖြင့် phussitā ဘုံဘုံ လွှမ်းခြုံ မွမ်းမလပ် ထိတွေ့အပ်ကုန်သော vasā ကမ္ဘာ ခေတ်ပွေပြေးပြေး၌ တည်နေများစွာ သတ္တဝါတို့သည် sukhantu ကိုယ်စိတ်အေးကာ ဘေးရန်ကွာ၍ ဝမ်းသာတကွ ချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ ချမ်းသာကြပါစေ။ မေတ္တာနှလုံး ကိုယ်စီသုံး ရွှင်ပြုံးကြပါစေ။ မေတ္တာရန်သူ ဒေါသမူ အပူကင်းပါစေ။ မေတ္တာရေစံ ကိုယ်စီဖြန့် အေးချမ်းကြပါစေ။ ခန္တီ၏ရန် ဒေါသမန် တွန်းလှန်နိုင်ပါစေ။ ခန္တီနှလုံး အစဉ်သုံး ရွှင်ပြုံးကြပါစေ။ တို့မေတ္တာစွမ်း ကမ္ဘာလွှမ်း ငြိမ်းချမ်းကြပါစေ။ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်ပြည့်ပါစေ။ ဘယဝေး၍ အေးပါစေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahasake viṃsatisatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Aṭṭhavīsaṃ သုံးပါးဘဝ သုံးလောက၌ ဉာဏရောင်ဖိတ် အောင်ဖိတ်စိတ်နှင့် နှစ်ကျိပ်ရှိဆူကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓေ စာတစ်စောင်ပမ ဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာပွင့်လင်းတရားမင်းတို့ကို၎င်း၊ dvādasassa sahassake နိဗ္ဗာန်ကိန်းအောင် ဆက်မွှေးလျောင်းသည့် 12000 ကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓစ္စ လရောင် ဗမာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းပြောင် မြတ်ဘုန်းကောင်းတို့ကို၎င်း၊ Viṃsatisahassadāni သောင်းတိုက် စကြဝဠာ ကုန်းဝါရောင် ရှိန်ငါးသိန်းကုန်သော သမ္ဗုဒ္ဓစ္စ နီရောင် ဗမာဉာဏ်ရောင်ဝါဖြင့် သစ္စာလင်းထိန် မြတ်မုနိန်တို့ကို၎င်း၊ Ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် Sirasā ဦးခေါင်းရတနာ မြတ်အင်္ဂါဖြင့် Namāmi ရိုသေညွတ် ကြိုးလက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏။ Gaṅgā gaṅgāya ဂင်္ဂါမြစ်တွင်း၌ ဝါလုကာရှိကြကုန်သော သဲတို့သည် Appakā နည်းပါးကြကုန်သေး၏။ Nibbutā ဘုံဇာတ်သိမ်း၍ ငြိမ်းအေးတော်မူကြကုန်ပြီသော Jinā နှောင့်ယှက်ဖန်လာ မဏ္ဍပ်ငါးပြားကို အရိယာမဂ် ဘုန်းရောင်ဆက်ဖြင့် ချိုးဖျက်လွယ်ကူအောင်တော်မူသော ဘုရားရှင်အပေါင်းတို့က Anantā သင်္ချာဂဏန်း ရေတွက်မှန်းလည်း ဆုံးခန်းတိုင်မြောက် မရောက်နိုင်ကြကုန်။ Te jine သာဓု ဘုရားရှင်တို့ကို၎င်း၊ Tesantu 512000 နှစ်ကျိပ်ရှစ်ဆူကုန်သော ဘုရားရှင်၊ မရေမတွက်နိုင်သော ဘုရားရှင်တို့၏ Dhammassa တရားတော်မြတ်ကို၎င်း၊ Saṅghassa တပည့်သား သံဃာတော်မြတ်ကို၎င်း၊ Ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် Ādarena အာဒရံ ရိုသေစွာ Namāmi ရှိခိုးပါ၏။ Namakārānubhāvena ဤသို့ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မန်းလျှော ကန်တော့ရသော Paṇāma ကုသိုလ်ကံစေတနာကြောင့် Sabbe ခပ်သိမ်းကုန်သော Upaddave ဘေးရန်တို့ကို Hitvā ပယ်ဖြောက်၍ Anekā antarāyāpi တပါးမက များလှသွယ်သွယ် အန္တရာယ်တို့သည်လည်း Asesato အကြွင်းအကျန်မရှိသောအားဖြင့် Vinassantu မုတ်ချမသွေ ပျောက်ပျက်ပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ bahī antasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇatibhūpasamaṃ yamakaṃ sukhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Arahaṃ ဗြဟ္မာနတ်လူသုံးပုံသူတို့၏ ချီးကျူးကောရောပူဇော်ထူးကို ခံယူတော်မူထိုက်သော Arahaṃ ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်ဒေသ၌ မကောင်းမှုကိလေသာအကုသိုလ်ညစ်ကြေးတို့ကိုလည်း ပြုလုပ်တော်မမူပေထသော Arahaṃ ဝါ တဏှာနှင့်တကွ 1500 သော ကိလေသာတို့မှ ကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူပေထသော Bahī antasayaṃ အတွင်းရန်အပြင်ရန်တို့ကို အတန်တန်အောင်မြင်တော်မူပေထသော Sugataṃ ကောင်းသောစကားကို ဆိုတော်မူတတ်ထသော Sugataṃ ကောင်းသောနိဗ္ဗာန်သို့လည်းပဲ ကြွသွားတော်မူတတ်ထသော Amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်အပ်သော ဂုဏ်တော်ပေါင်းနှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပေထသော ဝိရဇံ ရာဂစရှိသော ကိလေသာမြု အညစ်အကြေးမှ ကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူပေထသော လလိတံ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်ဖြင့် ကွန်မြူးစံပယ်တင့်တယ်တော်မူပေထသော အတုလံ သီလခေါင်ထိ သမာဓိနှင့်ကြီးပြီး ပညာလွန်ကဲသာ၍ ပြိုင်လာနိုင်သူ အတုမလည်း ရှိတော်မမူပေထသော သရဏံ နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း အကျင့်ကောင်းနှင့် ပြည့်စုံတော်မူပေထသော တိဘဂုပါ သမ္မာဘဝ သုံးပါး ဘုံသုံးပါးတို့၌ ကိလေသာအပူမီးတို့ကို ငြိမ်းအေးစေတော်မူနိုင်ထသော ယမကံ ရေမီးအစုံအစုံ စရှိသော တန်ခိုးဗျာဒိတ်ဟာတို့ကို အနုလုံပတိလုံ ပြစွမ်းတော်မူနိုင်ထသော သုခဒံ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတို့ကို ပေးတော်မူတတ်ထသော သရဏံ လူနတ်နဂါး သိကြား ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ ဝေနေ များဗိုလ်ခြေတို့၏ အားထားကိုးကွယ်ရာစေ့ ဧကံ ဖြစ်တော်မူပေထသော ဇိနံ လင်းသစ္စာပန်းအခိုင်ကို လမ်းကိုင်ကားတစ်ချက်တည်းဖြင့် ငါမန်းစွဲရန်အမည်ကို ဖျက်ဆီးအောင်မြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို အဟံ ဘုရားတပည့်တော်သည် ပဏာမာမိ ရိုသေမြတ်နိုး မညွတ်ကျိုး၍ ရှေးခိုးကန်တော့ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ မယံ ဘုရားတပည့်တော် တပည့်တော်မတို့သည် ပဏာမာမ ရိုသေမြတ်နိုး မညွတ်ကျိုး၍ ရှေးခိုးကန်တော့ကြပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား။ ဧတေန သစ္စာဝိသေန ဤသို့နှုတ်သံဖော်ထုတ်ပြန်သဖြင့် ဟုတ်မှန်စွာဆိုရတဲ့ ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် ဧတေန သစ္စာဝိသေန ဤသို့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် အရဟံ ဘဟိန္ဒာ ဇယံ စရှိသော ဂုဏ်တော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူပါပေ၏လို။ မှန်ကန်စွာဆိုရတဲ့ ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် မေ တပည့်တော်အား အမကံ ဘုရားတပည့်တော် တပည့်တော်မတို့အား စယမင်္ဂလံ နှစ်ဖြာတွင်းပြင် ဘေးရန်ဆင်၍ လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝစုံစွာ စံသောတာသို့ အောင်ရာအောင်မှု အောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်ခြင်းကြီးမင်္ဂလာသည် ဟောတု မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkaso yaṃ parūpakammena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakammena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Bhikkhave ရဟန်းတော်များ အိုချစ်သားတို့၊ ယံ အကျင့်အကြောင်းကြောင့် parūpakammena သူတစ်ပါးတို့၏ လုံ့လပယောဂဖြင့် tathāgataṃ သင်တို့ဆရာငါဘုရားကို jīvitā ရုပ်နာမ်နှစ်ထွေ ဣန္ဒြေ မျက်ခေါ်အသက်တော်မှာ voropeyya ခွင်းကာ ပြတ်ချွေချသတ်ပေရ၏။ Etaṃ ဤသို့ ရုပ်နာမ်ပြတ်ခွင်းချသတ်နိုင်ခြင်းသည် aṭṭhānaṃ အကြောင်းအခြင်းအရ မဟုတ်သည်သာလျှင်တည်း။ Etaṃ ဧသော ဤသို့ yuktaṃ ချသတ်နိုင်ခြင်းသည် anavākāto အခွင့်အခါ မဟုတ်သည်သာတည်း။ Bhikkhave ငါဘုရားကို စောင့်ရှောက်နေကြ အိုချစ်သားရဟန်းတို့၊ Tathāgatā ရှေးရှေးအတူ ကြွလာတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားတို့သည် anupagamena သူတစ်ပါး၏ လက်နက် လုံ့လ ပယောဂတို့ လုံးဝမရှိဘဲလျက်သာလျှင် parinibbāyanti နိဗ္ဗာန်စံကိတ် ငြိမ်းအေးတော်မူကြပေကုန်၏။ Etena thissavasena ဤသို့ ထုတ်ပြန်ဟုတ်မှန်သော သစ္စာစကားကို ပြောဆိုရပေသောကြောင့် me ချမ်းသာလိုလား ဘုရားတပည့်တော်အား၊ me amhākaṃ ချမ်းသာလိုလား ဘုရားတပည့်တော်၊ တပည့်တော်မတို့အား၊ sabbadā နေ့နေ့ညည ခပ်သိမ်းသော ကာလတိုင်းမှာ tuṭṭhi လက်နက်ပယောဂ ကင်းစင်ပ၍ ချမ်းသာရခြင်းသည် tuṭṭhi ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ကျန်းမာခြင်း ချမ်းသာခြင်း၊ ဝမ်းသာခြင်း လန်းဖြာခြင်းရှိသည် hotu မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena thissavasena tuṭṭhi me hotu sabbadā. Bhikkhave ရဟန်းတော်များ၊ အိုချစ်သားတို့၊ yaṃ အကျင့်အကြောင်းကြောင့် parūpakamena သူတစ်ပါးတို့၏ လုံ့လပယောဂဖြင့် tathāgataṃ သင်တို့ဆရာငါဘုရားကို jīvitā ရုပ်နာမ်နှစ်ထွ့ တိန္ဒြေ မျက်ခေါ်အသက်တော်မှာ voropeyya ခွင်းကာ ပြတ်ခြွေချသတ်ပေရ၏။ Etaṃ ဤသို့ ရုပ်နာမ်ပြတ်ခွင်းချသတ်နိုင်ခြင်းသည် aṭṭhānaṃ အကြောင်းအချင်းရာ မဟုတ်သည်သာလျှင်တည်း။ Etaṃ ဧသော ဤသို့ ရုပ်နာမ်ချသတ်နိုင်ခြင်းသည် anavakkato အခွင့်အခါ မဟုတ်သည်သာတည်း။ Bhikkhave ငါဘုရားကို စောင့်ရှောက်နေကြ အိုချစ်သားရဟန်းတို့၊ tathāgatā ရှေးရှေးအတူ ကြွလာတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားတို့သည် anupagamena သူတစ်ပါး၏ လက်နက် လုံ့လ ပယောဂတို့ လုံးဝမရှိဘဲလျက်သာလျှင် parinibbāyanti နိဗ္ဗာန်စံကိတ် ငြိမ်းအေးတော်မူကြပေကုန်၏။ Etena thissavasena ဤသို့ ထုတ်ပြန်ဟုတ်မှန်သော သစ္စာစကားကို ပြောဆိုရပေသောကြောင့် me ချမ်းသာလိုလား ဘုရားတပည့်တော်အား၊ me amhākaṃ ချမ်းသာလိုလား ဘုရားတပည့်တော်၊ တပည့်တော်မတို့အား၊ sabbadā နေ့နေ့ညည ခပ်သိမ်းသော ကာလတိုင်းမှာ tuṭṭhi လက်နက်ပယောဂ ကင်းစင်ပ၍ ချမ်းသာရခြင်းသည် tuṭṭhi ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ကျန်းမာခြင်း ချမ်းသာခြင်း၊ ဝမ်းသာခြင်း လန်းဖြာခြင်းရှိသည် hotu မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena thissavasena tuṭṭhi me hotu sabbadā. Bhikkhave ရဟန်းတော်များ၊ အိုချစ်သားတို့၊ yaṃ အကျင့်အကြောင်းကြောင့် parūpakamena သူတစ်ပါးတို့၏ လုံ့လပယောဂဖြင့် tathāgataṃ သင်တို့ဆရာငါဘုရားကို ဇီဝိတာ ရုပ်နာမ် နှစ်ထွေ ဣန္ဒြေမြတ်ခေါ် အသက်တော်မှာ ဟောတော်ပေးရ ခွင့်ကား ပြတ်ချွေ ချသတ်ပေးရ၏။ Etaṃ ဤသို့ ရုပ်နာမ် ပြတ်ခွင့် ချသတ်နိုင်ခြင်းသည် အဋ္ဌာနံ အကြောင်းအချင်းရ မဟုတ်သည်သာလျှင်တည်း။ Etaṃ ဧသော ဤသို့ ရုပ်နာမ် ချသတ်နိုင်ခြင်းသည် အနဝာကာသော အခွင့်အခါ မဟုတ်သည်သာတည်း။ Bhikkhave ငါဘုရားကို စောင့်ရှောက်နေည အိုချစ်သားရဟန်းတို့၊ တထာဂတာ ရှေးရှေးအတူ ကြွလာတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားတို့သည် အနုပဂ္ဂမေန သူတစ်ပါး၏ လက်နက် လုံးလ ပယောဂတို့ လုံးဝမရှိဘဲလျက်သာလျှင် ပရိနိဗ္ဗာယန္တိ နိဗ္ဗာန်စံကိတ် ငြိမ်းအေးတော်မူကြပေကုန်၏။ Etena tissāvasena ဤသို့ ထုတ်ပြန်ဟုတ်မှန်သော သစ္စာစကားကို ပြောဆိုရပေသောကြောင့် မေ ချမ်းသာလိုလား ဘုရားတပည့်တော်အား၊ မေ အမကံ ချမ်းသာလိုလား ဘုရားတပည့်တော် တပည့်တော်မတို့အား သဗ္ဗဒါ နေ့နေ့ညည ခပ်သိမ်းသော ကာလတိုင်းမှာ သုဋ္ဌီ လက်နက်ပယောဂ ကင်းစင်ပ၍ ချမ်းသာရခြင်းသည် သုဋ္ဌီ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ၍ ကျန်းမာခြင်း ချမ်းသာခြင်း ဝမ်းသာခြင်း လန်းဖြာခြင်းရှိသည် ဟောတု မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည် ရှိခဲ့ပါသော် ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှေးခိုးကန်တော့ပါ၏ ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည် ရှိခဲ့ပါသော် ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှေးခိုးကန်တော့ပါ၏ ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာရှင်သူမြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည် ရှိခဲ့ပါသော် ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှေးခိုးကန်တော့ပါ၏ ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ရဟန္တာရှင်သူမြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည် ရှိခဲ့ပါသော် ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော မိခင်တို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည်ရှိခဲ့ပါသော်၊ ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ဖခင်တို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည်ရှိခဲ့ပါသော်၊ ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော သင်ဆရာ မြင်ဆရာ ကြားဆရာတို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည်ရှိခဲ့ပါသော်၊ ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် အသက်သိက္ခာဂုဏ်ဝါအားဖြင့် ကြီးကုန်သောပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည်ရှိခဲ့ပါသော်၊ ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော တရားဓမ္မတို့ကို ဟောကြားပြသ ဆိုဆုံးမတတ်သော ဆရာသမားတို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည်ရှိခဲ့ပါသော်၊ ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော်သည် သံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မုတ် စသဖြင့် ပေးကမ်းချီးမြှင့် ထောက်ပံ့ဖူးသော ကျေးဇူးရှင်တို့၏အပေါ်၌ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ သုံးပါးသောကံတို့ဖြင့် ပြစ်မှားမိသည်ရှိခဲ့ပါသော်၊ ထိုအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေမြတ်နိုးမညွတ်ကြိုးလို ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏မြတ်စွာဘုရား။ Pacchātappā tudayantu, vuḍḍhahantu sumaṅgalā. Ṭhūsentu duggatiṃ kāmeṃ, pūrentu sabbapāramī. Pacchātappā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ့်ဒေသ၌ ပျော်ကြစရာ သတ္တဝါဟူသမျှတို့သည် တ Uddayantu အိပ်မက်ရမှတ် ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍၊ Uddhahantu ကောင်းစွာမိုးသောက် အလင်းရောက်လျက် ထမြောက်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ gāmeṃ အပါယ်သုဂတိ ရောက်မည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုး ဒုစရိုက်မျိုးကို Dhussentu သူတော်လက်နက် တရားစက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ အလောင်းလျား ဖြည့်ကောင်းရာသည် 314 ပါရမီအပေါင်း အကျင့်ကောင်းကို Pūrentu တစ်ဆင့်နဲ့တစ်ဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင့်ပုံသေး ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhantu, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbītiyo vivajjantu ဘေးရန်ခပ်သိမ်းတို့ ကင်းငြိမ်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbarogo vinassatu စိုးရိမ်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းပါစေသတည်း။ Sabbarogo vinassatu ရောဂါခပ်သိမ်းတို့ ကင်းငြိမ်းပါစေသတည်း။ Mā te bhavatvantarāyo သင်တို့ဘေးရန်အန္တရာယ် ဘာတစ်ခုမျှ မရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī dīghāyukā bhavantu ကိုယ်စိတ်နှစ်ပါး ချမ်းချမ်းသာသာ သက်ရှည်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Asokā dīghāyukā bhavantu စိုးရိမ်ကင်းကွာ စိတ်ချမ်းသာစွာဖြင့် အသက်ရှည်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Arogā dīghāyukā bhavantu အနာကင်းကွာ ကျန်းမာစွာဖြင့် အသက်ရှည်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abhivādanasīlissa ဘုရားတရားသံဃာ ရတနာသုံးပါးနှင့် မိဘဆရာကို ရှိခိုးသောအလေ့အကျင့် ရှိကြပေကုန်သော Vuḍḍhāpacāyino ကြီးဂုဏ်ကြီးဂုဏ်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့ကို အရိုအသေပြုတတ်သော အလေ့အကျင့်ရှိကြကုန်သော သင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့မှာ Āyusā အသက်တမ်းရှည်ခြင်း၎င်း၊ vaṇṇo ca ရုပ်အဆင်းကောင်းခြင်း၎င်း၊ sukhañca ကိုယ်စိတ်နှစ်ပါးချမ်းသာခြင်း၎င်း၊ balañca ကိုယ်အားဉာဏ်အားနှင့်ပြည့်စုံခြင်း၎င်း၊ arogā ca အနာကင်းကွာကျန်းမာခြင်း၎င်း၊ iti ဤသို့ ပဉ္စဓမ္မာ အကျိုးတရား ဤငါးပါးတို့သည် niccaṃ အမြဲမပြတ် တစ်သက်ပတ်လုံး vuḍḍhantu တက်လာသောနေလို တိုးလာသောရေလို တနေ့တခြား တိုးတက်စည်ကားကြပါစေကုန်သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasenā māsannamāsannavisayotsavo, tiṇṇannampi naminnitthā so no jetu jayassino. Āsannavisayotsavo. ငါးပါးမှန် ဟုန်းရင်းသဘုန်းကို ဘုန်းဂုဏ် 60 အောင်ချိုးဝင်၍ လွယ်လင့်တကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော Yosino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝဲ ငါ imayogyaṃ ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင် သခင်ဘုန်းတော်ညွန့် အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင် ကနကဒံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော ကျင်မြတ်စွာဘုရားသည် Āsanaṃ puttahena ပလ္လင်ခန်းကို ယန္နေချက် လုမယ်ဟဲ့လို အတုမဲ့ပါရမီရှင်၏ ပတ်ဝန်းကျင်ထန်းတောနီးသို့ တဟုန်တည်း ချီတက်၍လာသော Mārasenaṃ ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းကင်တဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်ရေး စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်း ဗိုလ်ခြေ မာရ်နတ်မင်း၏ ရဲမက်တွေကို Tiṇāya ပေး ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသည် ဆံခြည်တမြင့် မြက်တစ်ပင် ကလေးလောက်မျှသော်လည်း Na me ငြိမ့်ထ ပါရမီစက် ဘုန်းလက်နက်ကြောင့် စစ်မှန်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက် မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်ညှိုးစူ မာရ်နတ်သင်တို့ကို ခွင်လုံးပိုင် အခေါင်နင်းလိုမို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Yosino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝဲ ငါ imayogyaṃ ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင် သခင်ဘုန်းတော်ညွန့် အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင် ကနကဒံရိပ်မှ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် No amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်သည့် အောင်မြင်သော ဘုရားတပည့်တော်တို့အား Jayantetu အောင်ရန်အသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု ဇေယတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေး ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayaṃ bhī တန်တန်တန်သွဲသွဲ အန္တရာယ်မှောက် ရန်စူးရန်ညှောက်ကို မကြောက်မကြ အောင်နိုင်ရ၍ Ittha မင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို Detu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Detu ယနေ့ကစ နိဗ္ဗာန်ရသည့် ဘဝတိုင်အောင် ဟိုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောက်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ် သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတေဇောထောင်ရောင်မီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြောင်ပြောင်ကြီးထက်အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, Manodhātu taṃ sampayuttakā sadhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ sadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā sadhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ sadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā sadhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ sadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā sadhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ sadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā sadhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ sadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā sadhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā saddhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā saddhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānaṃ saddhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanicayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanicayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanicayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nicayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nicayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayyamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkaro āhāro, imattha kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayanāpaccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayanāpaccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittāyatsikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayanāpaccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanāpaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddheso niṭṭhito. ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ့်ဒေသ နေကြသတ္တဝါတွေ အိပ်မက်ရမက် ကောင်းစွာမက် အိပ်စက်နိုင်ပါစေ။ ကျက်သရေမင်္ဂလာ စုဝေးကာ လျှံဖြာရွှင်လန်းဝေ ကောင်းစွာမိုးသောက် အလင်းရောက် ထမြောက်နိုင်ပါစေ။ ဒုစရိုက်မျိုး တရားဆိုး ပယ်ချိုးနိုင်ပါစေ။ 314 ပါရမီ ကိုယ်စီဖြည့်နိုင်စေ။ Vassa sabbā soceyyaṃsu, vuḍḍhahaṃsu sumaṅgalā. Dussintu duggatiṃ gāmiṃ, pūrentu sabbapāramiṃ. Vassa sabbā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ့်ဒေသ၌ ပျော်ကြစက်ရာ သတ္တဝါဟူသမျှတို့သည် soceyyaṃsu အိပ်မက်ရမက် ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ Vuḍḍhahaṃsu ကောင်းစွာမိုးသောက် အလင်းရောက်လျက် ထမြောက်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ gāmiṃ အပါယ်သုဂတိ ရောက်မည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုး ဒုစရိုက်မျိုးကို Dussintu သူတော်လက်နက်တရားစက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ လောင်းလျားဖြည့်ကောင်းရာသည် 314 ပါရမီအပေါင်း အကျင့်ကောင်းကို Pūrentu တဆင့်ထက်တဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင့်ပုံသေ ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။